بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم. Yomma romu hakum beni go fayini da hago teren kana ke haqqati wa hakuni ni silamaxun kunin denga kengeni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ken falle o yampe murin maromu maxa rotar kebe a gado kitilenki ala o ɲana killu ku moxonin do alhalan moxoni ɲani i ga do hadamere men biren battenga hana yampo maxa. Yo na wase diga mon gilendini lenki hodo sere be geri kinno axindo kapalla mayinga gatina danante Jafar Jagoraga. Adni ken kota o da ger fumbe joppu dome do ger fumbe ni kon hada fum ken no xonantiti farenga asirenga bi maana na faren ŋutu alayhi salatu wassalam gilla gem teri ma katinanti faren fatiyen ŋon mulnanta danan sefo danga kenya. Bi maana o na ti xo faren tarixun keta faren gibire ken kota ari a sefe faren xibaren kamma maga jofenu noqu kebe simmo maxi gati nanti ti faren teriyenga. On mulnanti lenki waxti keli xinte ɲan Cheikh Jafar an na joppo dang dono ɲa farenga a teri kan sine, ado a teri sine ke alhalani ku bi maana kawa fini ko do fini ku ben yogni ginya an na tariji ni kam fanna. Bismillah. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kuma o dangiti moxo kebe, Ala hay danginde ke. Mo ga na war fare alayhi salatu wassalam, a ga teri kota be, ado linke o ga gutu, faringa teri kota be, ado xaso be, ado sine be. Faringa teri sine be, i na ti sine ke danga amul fil. Amul fil, maana sine ke be waqi'a ke be ɲa i ga ta danga wiqatul fil. Ken ɲa ni Abrahata, Yemen ganke gina ger kuron kef me i ga sete turun kamma, i ga ti telle Makka raga i bak dono. Mana Alkaba, ka kebe Arabu ku ga tela xerexere, ado silamini ku ga xerexere, i ga hijin kat ka kebe, a ga ti telle na ken ka i na bak dono, i na hijire xinya, i ɲiɲe ngene Habasha, mana Ethiopie ɲiɲe. Yo adi i kure ke giri, i giri i jonko i kat Makka, Allah subhanahu wa ta'ala, ar yelmu ɲa hay katiya, yelmu fi geri, i do gidu ngullu ngeri, gidu, mana kocu funcu sikiyan yelngesu. Ta bane su kocenge, ala, a suma kono xa kocenge. I ga nari kati kuralli masu anga, ampen kamma, anga ancit fun kamma, yana kocu ku waran kamma, kurallu mu kuna taye. Arabu ko si comme ganni ganko, kenni ma ja, surtout Arabu, jate kimi ɲima xo ke jate bigo maxa lenki. O ga xasu ku beni kono, mana kim jate mi ɲima. I ɲi jate laganti, weqa a xoro ku beni gananya, xo gerni beni gananya, i na ke si geri sini, xo sunin ko yima ɲima kan sunin ko moxo ɲimi. Yo. I na fulan bon sine, kan xoren sine na. Yo, kan xoren sine. Xo kim moxo, fare alayhi salatu wasalam, kim weqa a ga dangi dimma be ti tankerge kota. Sine bane keno, golle ke ɲa, i gen miten ni korogani, ganadi wala, wala rono tafasil ni waqi'a ke. Wala rono dangeta. Naam, Allah warona kam fonne, bi maana xissa ke a ga ɲa moxo be fonne. Yo, i ga kono nanti Abraha, maanahu, Ethiopie ganke ɲa alesi. Hani melike ke tunka ɲugo ke be ga ɲi Ethiopie, Habasha. Ken gonɲe ŋa na yugo na wali ɲa ɲi Abraha, xa Abraha ti ɲi Yemeni banŋe ɲa. A ga ɲi Yemeni banŋe, xibare an jofe i tunka ɲugo hore ke be ga Habasha banŋe. Nanti xibare ɲa Abraha ta do kurallo mo ko na xa Yemeni banŋe. Bon, nkilun ta xay xibare su geni. Xa ga jofe tunka ɲugo ke ti, a kuna nanti migir jofe, i ɲiɲe, i ta migiri tanta kuni Yemeni ɲiɲen kamma. I ga ɲi tanta kuni Yemeni men kamma, i na Abraha ta ga tingaran tunŋe ke be ga kamma, bon ganni tunka ɲugo ni tore ɲa wala ɲime kamma. I ga tin ken nasiya. A ti Abraha ta nasiya ke, a tingaran tore ke, migar daga i gar kutu, i gar bilin xi du ɲiɲen bati, i na do senge ɲaxati. Mana migar loxo sondi. Abraha ta gar ke mugu, a ke ga koni ti fo deppi ani, fo binni ani, fo ngara ɲangi no kunto fete. I ken kono ma xangutoni. A gar ken xibare mugu nanti i tunka ɲugo ke be i ga goɲana dan ken ke digame ko ngira. Ari bolu ɲawtu na senge la no, Yemeni senge kara no. Ara fo ro faringe ta tan da kat tunka ɲugo ke. A yimme tore ke be ga ɲa yimme ke kamma ar si bake. A tana daga ana ko tunka ɲugo ke daga ni tani go fillo singe ke kamma. I tengeran tore ke xana xa ɲaxti do tore ke bate ana i kunan xoson de beri xana yampi maxa. Xibare ke jofe kati Ethiopie tunka ɲugo ke. Ay dore ke boyi, a sigi i tani filla, a sigi dore ke kamma. Abraha ta tore ke xa, a ɲaxti do dore ke bate, a ti di kunan xoson de beri. Mana i kunan ke maxa xoso, a barra yaminahu. A yampa Abraha ta maxa. Yo, ken cowe danga Abraha ta, a ga sowo ken danga, a ri ka dinka taga. A ga ri ka dinka taga, xubu dinka. Na ɲa fo alkabu moxo ke, église ɲa na gere ken taga, nanti waca won nasraniya ku beni gen, nasraniya ndi nanga ku beni wa, i na sage bitin ken église noxo. Mi gere fere xa ɲa daraja ke be ga alkaba, arabu ku maxa, i na fere ɲa, i na ken daraja me ɲa, i kenisa ke dan. Yo, Arab ganke go, Arabi ɲa ni. Ken ga ri xibare ke mugu, nanti Abrahata di kanise ke taga, ar fo ko Arabun ku ben nga, ana Allah subhanahu wa ta'ala alkaba ke, a gar fo ko ken nan, ken Arab ganke ke sufa, a xa bogu do wuron noxo. A daga katti Abrahata église ke, a sobi église ke noxo. A ga sobi église ke noxo, a gar sobe le, donc ken Abrahata mu. Waca ken ni mana gel kuro ke kofime, nanti tel kat Makkanko. Sere gana gimi yin kerniya. Sere be xa gem gimi xa, i gana wari do kompe ke naxa, i telle i na kompe ke i na gurja. Hari jaman kofime na korin kofime, yi me se turun kama, alo xirsi yogoni dono, mambur xoro kun se turun kama, kutu se baxalun do furun do sinin kama. I di jonko i katti Makka. I ga tinto Makka dimman be, Allah subhanahu wa ta'ala da i set foni ko xobosi. Mana sini ku soxo, turu ku soxo. I gana yim ture he girindi, i gana jonko i kati Bambuxu, alo Sayeli, a na gira na daga na wuru. Xa i gana jonko i kati Makka, a na soxo na Barseli. Donc, bawon Allah subhanahu wa ta'ala, ama ɲamiri ngen ture ke nan tana nangi, a diraga, a zina njigi. Yo, xa i di toron xoto, i di feri ɲa, mi ga forcen moxo su, i di turu ku futu, i di ɲokundi ndeber ta falle, ture ke i tella barante ke ay tella. A barante tella. I di bu forcé i di den. Kati ke ŋa gari, yari Makkan ku ɲogomo yogoni wutu. Ɲogongumo, ay kefini ku ɲogomo, Abdul Muttalib, farin kisme ko be ga ɲa xibarun kono, ke ɲogomo kefini ɲogomo ku. Abrahata di wutu, kata ga jofin Makka. Yo, soro be ni ɲogomo nga maxa kunde kate, a ti ken do xabila ke xirsendi yimman ke kiɲana li katiya. Ken ni Makkankon xirse, i ga ɲi sere be digamu lagan ken Abdul Muttalib ibn Hashim. Ken de kata Abraha. A ga kata Abraha, Abraha ti ti alli do mana tiri di i ɲogomo ɲa bate. Allah. A ga tiri i ɲogomo ɲa bate, Abraha ti i kersi ma xirsen ŋa na debe duna su ga, debe ke su ga su ken de ɲa bate. Alli ni sefi danga ngilef kebe, mana ngilef ka kebe gurjan. Alli ni inde, o ganne go sen ke ɲa, nanti na ɲille na wase an ka ke gurjan. Nan malit ke ɲa, hangiri dan ɲogomo kumbana, an ke misigi, an ci gire. An na xey. Yo, an na xey ti ken. Abdul Muttalib ta danga, i ke foni ɲogomo ko, i di do ɲogomo ko, a bate bawni xallun kuɲi, i di i dan na sefe do kiɲa, ni ɲogomo ngeni. Xa kompe ke be an ga tan tella kar. Kimine tanan do kin xa, a na ɲi i ke gefe. Xa ŋetu kin kimine xa nan kabana, anti jofina kake. Ma kin kimine sigando, fiye ke naxa, kompe ke naxa, kake naxa. Abraha tan kin punna ɲogomo ɲa i wutu. Alla ko sene bawni ɲi du fungon Arabu kuya. A ti ken di wanda buri, an kin na buri ga wutan dina daga. Xa an dan debe xa nan bogu Makka noxo ke. Sere be gan huli fe nan joxi ke kota fulane, xa na bogu Makka noxo, xa na toxo maxa. Abdul Muttalib ga daga ko Makkan kunna ŋa ti, i nan bogu Makka noxo, i na Makka dura hundi, i nan cigiri gidum bate, i shi'bi malo, dingira ɲani Makka gidu ku noxo, i sege, i Makka noxo xole ɲa, Makka guni xolle ɲa. Gidu ɲa na fon karo, i kun do gidu ka bate, waci wadi ke be Makka wadi ke, i ri ken toxo dono i su bogu. Ken ni Abdul Muttalib a bani yangede katal Kaaba. I ga ɲi rawangandini moxo be, a di du bigi jiramu junoxo. Bawno gandin ko Arabu i ɲi ke ɲa debel. A rawangandi Makka noxo ke. A ra Alla ɲaga, a daga i muno ni bini geyno mun xoro a tusi kate ya na Alla ɲaga nanti Alla gan ni i kisi ke yagu. Woni sere gana gert falle. A gana di kunga tina sembe ɲan Abrahata maxa, i lanti Abrahata ge jangana di sembe ke. A gana kompe ke kara, Arabu kun sugu ɲa koni ga loxo sonte. Nanti a kori i xirsaxu na mana, a kori i xirsaxu ke na ga siki i do roxe naxa. An xirse mi a kori du kaban roxe. Mana ho a daga are Alla ɲaga fo gebe nanti Alla ganna alkabra ga ganna kisba kabra hata di kore ke. Ken palle kun daga kati sha'bi ke noxo. I tirin kan Alla ga kebe ɲan. Ma Allah subhanahu wa ta'ala a ga ɲamiriye nkiti nanti Abrahata di soro ko giri giri tungun kay kati Makka. Alla si ke hubutindi. Am dunge si hega, ture ke, set foni ku, a di i hubusi, xa Abrahata di soro, i di set foni ke ni forcé, ni neku, mi ga giri ni ga tel. Yo ga tel kente ndige no ke Allah subhanahu wa ta'ala xo silimu ko xay kati ya yinu ko giri soro ga ni su tayandi. I su su kari batte, a ganta ki nga Abrahata tuwanun kon nanti, yel nga ke geri feke, yel gide ke sida kama. A ture ke yille de, a da yille kati Yemen. A ti ke ɲi kutin dunge, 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 dunge. Ma a gudumo ke mana justa ke ga tel kati Yemen. Fo sunde ganda xottu duru. A ga duddutini. Soro ke gar wor dimma be, a ga ɲi kubeni kam amir. Kun gar wor dimma be yani. A yonkin nan xoso bogu duban. A di ture ke i su taye. Kan waqi'a ke be, o ga tana danga waqi'atul fil. Mana turun cine, yaxatin turun cine, ma turun helki sine. Yo ke kota dangi falle ti 50 bito, fare alayhi salatu wassalam, a teri ke ɲa. A ga teri ke be, tuwanon me so, yogo na ti kota segunde ɲa na annabi ŋaxe. Yogo na xa na ti kota kobunde, yogo na xa na ti kota 12nde. Xa xilafunte nanti, tinenin kota ɲani, tinenin coxoba, tinenin ɲilli kere. Mana tinenin kota kat fijiri laxu. Fare alayhi salatu wassalam, a teri ke ɲa. Naam, ke Allah fare alayhi salatu wassalam, akid, a geri a do noro li kati nanti ti hadamrommo, duna xa xadan xo changement xore ɲa, bawni soron su ɲa mulla nanti ti ɲi ke a duku, ke annabi ɲimme garin, comme daro, ken kota ngir ko moxo be, kitab dun kono, xo wan sar, xo yahudini moxo, i kundu tu yimme, xiwot nanti tu ama begiya. Allah faran alayhi salatu wassalam, a teri falle Cheikh Diagouraga, mankawa fini, Allah gadi yan xandu do ke annabi ɲimme batte, na ɲa gilli lemnaxu ke yimme tugunnaxu. Yo, yam makati, feke tuwano yogo ni daga, i di tahdid yogo deberi nanti, comme fare alayhi salatu wassalam, xo waco ku, miladiya ke ya tarixu ngo maxa. Naam, naam. Tuwano yogo daga i gar calculer ndeberi ti fare alayhi salatu wassalam, teri sine ke, a da gomu le 20, wala le 22 avril. Le 22 avril. Yo, 150, non, 571. O waco fitiki 2015 ɲa, miladiya ke, a gem 571 ɲa. Le 22 avril, wala le 20 avril, kumbana biya. Faren teri ke. Yo, faren teri ke ɲa, tinin kota. Wala shakka nanti fare alayhi salatu wassalam, a yimmen kawa finya. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ɲi faren xa bangandi, na do kawa fini tana bangandi. Kun kawa fini ga ko nanti, duna kawnu ke, a do kawkabul arab kebe ga a kamma, changement ɲallini ɲa, ti farin jidi ke. Keni ga kono, fare alayhi salatu wassalam, gilla a teri kota, saxi ɲimber kawa fini ko, ala ɲan darsu dangin to ko, da yuguni ko. Bo ay kifin kun kawa fi xoro beni, fa saxi ɲimger ko nanti gir wori, ir wori yantun ko noro ɲalli katiya. Noro ke, ay no akumunte ko nidi Basra a do Shamini, imara xoro beni ga idi wor ken noro no. Ken no xadi kono nanti fare alayhi salatu wassalam, a go teri wuro be yimme. Ken ni Kisra, Anushirwan, a ɲi Rumunin xirse. A ga ɲi xasri ke be noxo, nox gillu tam do nox to an xon bakke. Duniya xanati karamuma xon bakke, a xasri ke mana, a ga ɲi palen ke be. Xa fo gillu be ni ga gilli an nan ke ma tamathil ni ko, moni moni, a do kundi meni, fo tam do nox to xon bakke. Wala kinga ko nanti i dawla ke din kereya. A rin kereya. Ti fare alayhi salatu wassalam. Majusinu ko xa ga ɲi yimbu ku be ni bata, kun yimbono itu nanti yimbu kun kanda. Yimbe ko soro ɲan cikidi bate, ke gana tampi ke na ratu mandi, ke gana tampi ke na ratu mandi, yimbu kunta kalla bana. Kiyen do wuro, yimbe ke kumina. Yimbe ke kumina, kiyen do wuro. Xa fare alayhi salatu wassalam, a teri wuro ke, kun noro, kun yimbu su karapano, fanko xoti alli, adi majusinu ki yimbe laga na keri. Soro waxeni dono, i ga jini yogini bata, kun jini xa i raga nan kawa, mbaki gedu noxo. Wana Allah fasani alayhi salatu wassalam, comme Allah geri si, a fagarin taghyir ɲa de be. Makanku yimme, mun xoro beni gi maxa, xo i ga si dan Lata do Uzza do Hubal, gidun do sollu sokunto, a do yittu, makanku ŋi kumbata, kunju fo gebe bifi. Nan kon baki gi dingari ni ku beni, nan bifi, mi gari ni lankere giri girindi, kesu idana, nanti fare alayhi salatu wassalam, a fagarin ku garo raga, a gi i bak dono. Fare alayhi salatu wassalam, ke xarga na tungondi kota be, a gari Makka kota, a gari fath Makka ndebe, a gati, "Qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil." Manahu, a commencement ɲaɲi xo farin teri wuro ke, xari a falle ali tungondindi. Yahudinin xay kono, nanti tagmancu tan ni ɲa xo kammu ke, ulama al-falak. Ku beni ga kammu ke fana, lu sanun to wano. Iti sani yuguni du, wan Hassan bin Thabit xisa ke be gol ke kin kota. Yahudini ko gini kin cani fay nanti fare alayhi salatu wassalam, ayu kitabu no nan fare ngana ni terin, kin cani an cegin. Sani ke gana sege, kin kuy nan fare alayhi salatu wassalam, a teri. A teri. Yo xar kin cani wol kammu, igar ko mo ko be, ki usugen tagmancu, nan fare alayhi salatu wassalam, a teri haqiqin kiya, mana ki. Yo, Alla ɲaana fotani duno xa, fina o gar ku beni tu. Naam, ku yimu wosene yimme, comme waxti ke yimme ganta, waxti ke ganta me baka. Alla fare ŋodu tu nanti ti gilli fabe ŋa alayhi salatu wassalam a fati, ken bira ke ɲimem teri fina. A do saxe ke xadi wucce mamme bireme kamma, saxen falle xadi kondu wutu na xorondi. Kiɲande fare alayhi salatu wassalam. Or ko ke a teriye ke, Kinni ma fare saxingi Allah gar wori jixit fare alayhi salatu wassalam, faren xay kat kismi Abdul Muttalib, ken ɲi fabe ke fati. Homo gar ko da danginde ke. Fare saxe, fabe ga fatin kinni me saxin xasu siki. Yo saxe gar faren xay kat Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ri are faren ŋutu alayhi salatu wassalam, a da ri kati Alkaba dara wanga. Tani ɲeri. A daga ra wanga falle ar toxora Muhammad. Toxo kini toxo a tuwintin bita Arabu maxa. Xawoti illa ke be a ger ko a ti toxora Muhammad. Ke do jikku gebe na ɲi soronga jikkunu beni tigan. Faren xaɲa kunduɲa. Yo, a ga toxora Muhammad, a ri sugundana muradan. Sere fana be ger faren cugundi kini Suwayba. Abu Lahab, Abu Lahab. Bita ger tumbare ke be xanno xoro, kini Ibrahim ɲa ma xigatin remme ke dan Masruh. Kellem ne xati ar faren cugundi ti kinga. Mana faren do kinya, a xini fili ik sugudomi. Kinya ni fare alayhi salatu wasalam, i ga tini Hamza, a ro faren baba, i yan fabe. Xa mimta faren do Hamza ri yaxin bani sugu. Kinni Suwayba ta ke ya, Abu Lahab tumbare yaxin ar Hamza sugundi, ar faren xa sugundi. Kinya ni fare, a ro Hamza ri me ɲi kinoku, ya xini filiyan. Xo i ga me ɲini Bani Sa'ad xa, sere bani di sugun xadi. Ken ger sugundi dimman biyani, Abdul Muttalib faren biti ɲerunde, Abdul Muttalib a ri, comme sellande o gutini sallinde ɲa ko, lemine ngana yi Arabu ila do ɲaɲi ke. Mana i ga naro yugun quoi. Yo, naro yugu. Abdul Muttalib faren ger bito ɲeri baga, bana a jidi kota ken, a tiri kota ken, a ga toxolle, xa kota ɲerundi ɲani, a ger ro yugu. Yo, na ken cunna debere, fare alayhi salatu wassalam. Ken palle a ri sugundana muru faren dan. Bani ku i ga ɲi kofo kebe ila da ɲaɲi. Ku beni gana i deb xoro, i gana rumun kita. I ni xayin kati debulundun ko ko. I ni sugundi dono. Ke do i na simbin kita, bani i sini deb xoro ko wattu ɲani. Lemni ngana xo deb xoren no xo, a do wattu kun latol mi. Ha gana de do badu ke, ba brusini ku debullo muku. A na sahan kita. A na xanne ke xa fo muyinte mugu Arabun xanne. Arabun xanne. Bona Arabun xanne, Arabu ku i ɲi me kani kitanti kenga, i me xosono sere be gan xoti su, Arabun xanne ke fo labantin kono. Yo, kella ra danga, saxe ke, a ri ken mur Abdul Muttalib danga, Abdul Muttalib maxa nan tana sugundana mur fare ndanga alayhi salatu wassalam. Ya Abdul Muttalib a sugundana muru, mannan ke ma Halima As-Sa'diyya bint Abi Dhu'ayb, a ga xisa ke be ko nanti kun giri gunnen banŋe, i ga ri kati Makka, i ga ri su lumnu muru, i ga ti li sugundi. Fare alayhi salatu wassalam, Abdul Muttalib da bogu na koy sugundana kusu, xa sere sum dinga wutu bawni gana mo nanti ale timmi ɲani, i kunni do yel sere be fabe nga buriyene. Ken na ɲa ga fo kinne xa, muqabil, naam, waxti ke di defon taxu su, soro ko ti nanti yere, faren ŋa alhatima ɲan. Xa, est-ce que faren kisime ke be a ga ɲa kitten ŋa, fo me ɲi ken maxa, bawno du wori, a ga ti fidiye ke be debere annabi ɲimme ke faba. Comme ke me ɲogume wala comme man me ɲogume, a ga di wuta, a ga di ro faren faba batten ŋa, a ga di fendi te. Est-ce que yalma ken bira kitten dura xo a ba, soro ku gan taxa mudi na kisime re ke wutu mi, i kun nete do faba xo ke atan. Yo, ke sira gumu kun ga ke be kun Abdul Muttalib kun naburi ga maxa, har ken haqiqati mi naburi ni Abdul Muttalib ma. Wona ke ke ben sere bini rimme nge be ngeni, xore ɲugu tam ga sere be ma. Naburi an xa ge be ɲa maxa. Ha, wallahu ta'ala, fo ba soro gira fama ngata al yatime, anan gaba, ko fo kino surtout, ko fo sugen ko Arabun ko fo ɲa. Ihtimam xore gon tama. Bo ko fo ke danga, ne ko hatime sire nti sikkan dambate kin cigire xebe o gatu. Ko linki o ku kofoni kono, kofoni nanga bintu ban. I kunni alhatimi le i ga négligé siri. Wono gana fay kofo ani semminti ɲambine ni simbrallo be. Simbrallo. Sere ɲa axi ngana fasi. Yel naburu gumi ɲa gana ɲa axi ke. Waliye ke ana axi kero mun kuro se, ken axi ke naburu ɲa wutu. Ana baxan kalla ko tiya. Ana axi kero mun ngari na tambi. Ken ɲa ni i kofo ken ko Arabu ko i tuwinti ɲi ti ken ɲa siri. Ken sabu danga Halima Saadiya, a xari, a yile. Yo, i gar mugu nanta farin pabanti biren ali ti malle miɲani. I kun danga ma a fabu tugun ko fabu ko kun ta sikida batenya. Yo, ken ɲa ni gan dungena woto. Bawni kun yi do fabe ki muganyi gabirene. Ant korni irin me ke diman. Alo serbe ni gari me ke sugundini. Wallahu ta'ala alam. Ha, nani Abu Talib ha, ani i ga ɲa kebe simen kem maxa ɲa. Abu Talib ni fogu me ɲa, amu i kitaran kota wati fare alayhi salatu wassalam, al fos ni fare nan. Halima di kapallo ma ga kona ti i gari ni ni set fere xare kamma. Fere ke leranti ɲani, i kapallo ma kona daga ni toxo. Mi ganti ni dugu, i gana lato ni dugu, i di fere kena, i doxun cukun i danga i di boji. Xa yegi jo fe Makka, sere su mi gara faren koye, i na ti alyatime ɲani, faben pati, yel xaga wutu, xana sorogo. I suna bara, i ri ken Halimati, mi xa Halimatam dunge. Yo mi xa falle, Lut korin kan. A kapallu mo kusu gere rumu kita, a kingin fo kita. I ga yillene, arko kine ke daŋa nanti, nka pollu mo kusur fo ke da, xa ngen fo ke ta. A ka kine ke ta Abdullah ibn Harith. A ta xa waci Alla ɲa na o sigonandi ga, o na li ti ma lemme ke be giri kunu yogu bare, nxanandi ga wutu ma Alla ɲa na Alla no na fati, Alla ɲa jumdun ke giri. O na diga wutta, an pusun ki durun gille. A ta ga wutti ke xanni a kam, kine tu basinte a xa an pusu. I daga, i ro wutu baka Abdul Muttalib maxa i da de. Gilli wur fana Halima gir xeeri be wut fare alayhi salatu wassalam, a gir wur fare ŋa. Ken kuɲa nanti fare fo wa ni Alla kawa fin sere ɲa. Halima ti ga te i do ɲogume de, ke ɲogume i ye xamun xattinta bakke, fo i manta bakke, i da xadi domi. Xa gilli wur fana be gir Alla fasinni alayhi salatu wassalam, i gir wutu. I gir ta hundi tugun kamma, i kombuni mbugo xattiɲa. Fare alayhi salatu wassalam a na sugi, maga mpugu, a xoxone ke be xa Harisa da gir meni xati, ken xa na sugi, maga fugu, i wuyi, a wuro, i wuyi, i remme ke mu. A xa ganni lemne ke meni xenxene, wa wuno a ta, parce que xatindi kombi, a ga lemne ke fak. Xatinti tammi so, xatinti tammi so, xatinti ɲogome. Bo dullen xa ɲi, ken cina xa ke ben sine xot xoto ɲa. I ne sobu, i nan digi sugundano muru, do debe xoro ya su, xote ke sabu da ɲani, i ga mul misiro kite gi de mani gi faban. Yo, xa i gir wutu wuru fana, xa i gir ke jumsu kita, i ro me ke mini, xati, ewa, i ku ɲimme xa, i gir ɲogome ke xa, xamu, i ɲa faka ɲa xati, i su mini, i fogu, i xenxe, i lenkire, lemne ke mo xarbane, i lenkire al ketu. A ti kine ke daŋa, an tunande, o ke wuron kawa fi ŋuro ɲa de. Ni simano, o gar kele ɲo be wutu duware miɲan, birikintire miɲan. Kine ke minta a kuna, a ta ŋer kele me be wutu a boku xot sennu ɲa. Ke ɲan xot senni lemme ɲa ɲan wunu. Donc ke feti lemna nduro. Yo, i ri xeeri ŋoro gili na fare alayhi salatu wassalam wutu do bate. A ti yille ke xa i ga kono, i ga yillen kati debe. Fere ke be a gi ɲi setta kamma, soro ku gi ɲi latul miga no dugu. Ken ɲa ɲi nan kende, bana Alla fasinni ɲa, i tiŋa fare alayhi salatu wassalam. Fere ke jo, a na dangi soro ku, mi yagan cigi, au contraire, yagan cigi ga soro ku dugu, soro ku ga na ri. A ka palme ke mi desmita Halima. An ke, ke fere ya fengi set fere ke be wuri ndo a ti yo bo ke an ke. Ita an pere ke xibari alayhi salam dinya. Ke fere ɲi fere ya xarin xasa ya lampun dinga ya xawa cal ɲa forun ju fo semmente xari. Naam, Cheikh Jafar, an na yampo maxa, an xo maro muku ben ga taxur musinin kamma. Alla ga na tatan be koyoya, insha Allahu taala, ala wo ɲaana dimanche re, o do Jafar ga na ri, a ga fon kiɲandini hadanga, fon be ga tengene, Alla farenga, a geri Halima, Halima gedi jofi, i kadun ko bire be ka wafini ku beni giɲa. Yo kundu ɲaana harbi maromu, o wutini hadanga hana ɲampo maxa, waxti ke foge be ga dag bakko kille kelenki, o wutini hadanga o arban kotanga, o ga na mare me be kidi bangande kati soro da gari nere. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.